ang bida ng saya, tabi best natin. friend lahat, Tabi. walang iba kundi si best friend, Jollibee! Opo, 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 opo. Hi, best friend! Opo, opo, opo. Opo, Hi, opo. Ay, opo. Sino si best friend Opo, Jollibee? opo, opo, opo. Very good. Jollibee, oh. Yaya! Ayala! Jollibee, oh. Opo lang, opo, opo, opo. Ay, opo! Alright, sige, sige. Sit down muna tayo dyan. Ay! Si best friend Jollibee. Opo, opo, Okay, opo, sige, opo. upo muna Opo, tayo. opo, opo. Dali, opo. Opo kayo, opo. Opo. Very good. Sige po, paalalayan na nga po yung mga kids natin. Opo kayo, opo. Opo na, dali, opo. Alright. Ma'am, hindi nakarating. Ma'am, nawala yung bag. Nasaan, ma'am? Oy, Jollibee, ako pa yun. Nasaan si Jollibee? Opo na, dali. Sa ating mga Jolly Parents po,